makosana tikaona chithunzi chimene chikuswera pasina pathupa plus amene onde kuti no awazidwa ndi bwalo la milandu kunkhunga boma tolankhota ndipo kumene koko awauza kuti akakhale kundende kukagwiranso ukaidi wakala kuvulagaga kumeneko zaka zokwana zitatu enabe komakhala ni mafunso kuti awapasa chilango chimenechi apalamula mlandu wanji chachitika chenechene chana ayendetha makosana nkhani zake zosakhala bwino zochirisaso manyazi makamaka pa chikhalidwe cha umunthu. Anyways makosana mkulu ameneyi pana kuti maganizo amenewa zina lawo ndekuti ndi Lyson Sandram zaka zake zakubadwa ndi 27. Mkulu ameneyi masiku apitawo ndekuti panali pa 26 May chaka chimene cha 2026 anapalamula mlandu ndipo polisi inamutapa kumeneko. Mlandu wake ndonena kuti ankachitatu zadama kapena kuti zachisembwere ni mbuzi nde akuti no pa nthawi imene ankapanga zimenezo kunapezeka zona kuti amayi ena ake anamupezerera mkulu ameneyi atagwadirira mbuzi zomwe nopo ziona masiteni amenewo anaona kuti ndi malaulo anakuwatu kuyitana anthu kuti azaonese zimene zikuchita mkulu ameneyi Lyson Sandram ndipo sata zimenezo anapeza kuti mkulu ameneyi anatapidwa kupita nayeto ku polisi nde timadziwa kale ku polisi imene imachitira inachitatu madongosolo onse bwinobwino kupita naye ku bwalo la milandu kumeneno anakhala akuyendera mlandu umenewo kuzafika siku la lero pa 3 June chaka chimene cha 2026 kumeneno oweruza mlandu kumeneko ngomuwazatu mkulu ameneyi kuti no akakhale kundende kwa zaka zitatu kuti anthu ena ake opusa maganizo ngati mmene anachitira ameneyi Lyson atengerepo phunziro. Of course potenga ndi prosecutor amene amayendesa mlandu umenewo amene watonda Musa Samten amakamba zonena kuti adolo amenewo a Lyson kapena kuti maganizo amenewo akuti tu mlandu umenewo anapalamula pamudzi umene umadziwika zona kuti Chamalala kumene koto kunkhotakota ndi kumene anachita kusaweruzika kumene mkulu ameneyi nde makosana monga imene timadziwira nkhani ngati zimene zikafika pa bwalo la milandu asanapereke chigamulo oweruza mlandu pachama kupasa mwayi kuti utafotokozapo mbali yako kandi kupempha chidandaulo kuti chigamulo chimenecho chikamabwera mwina chikhaleko chofewa ndenotu akulu amenewa a Lyson mopanda manyazi amvekere mairodi mundikhululukire komanso mundichepesere chilango chimenecho akuti kugona ndi mbuziko sizoti chinali cholinga komano chimene chinachitika nchona kuti munthu ameneyoyo imene amachita kusaweruzika kumeneko anapezeka zona kuti zilakolako zinamupeza kwambiri ndi zosata zake ataona mbuzi imeneyo akutenoto basi anangofuna kungophwesera pa mbuziyo nde oweruza mlandu atamva dandaulo limene anapereka mkulu ameneyi anaona kuti ndilopanda mutu kwenikweni sili kumveka bwinobwino ndi pamene anangomuwuza kuti akulu simukwenera kukhalanso mmodzi mukwenera ndithu mukakhale behind bars mukasewezatu kumeneko ndikuti mukakhale zaka zitatu mukugweba kumeneko. Nkhani zaketo zosakoma nkhani zake zochititsa manyazi kwambiri makamaka pachikhalidwe komanso umunthutu unasowekera pamenepa ethically morally the guy was wrong. Lefunso nkumati ndi chifukwa chani kodi mkulu ameneyi anabwera ndi chiganizo chimenechi kuti no mpakana akafike pochita zadama ndi mbuzi. Of course yankho lake ndimene akupereka mkulu ameneyi kunayazana kuti akuti zilakolako ndi zimene zinamuvuta chifukwa anangona ngati kuti solution ndi kugona ndi mbuzi imeneyi komano tizinena kuti kapena mwina mwake anapisa chifukwa chenicheni chimene anapangira zimenezi nkuthekatu kuti mkulu ameneyi mwina mwake anapangidwa advised ndi ena ake amatsenga kuti apange zina zake mwina malichos ena ake kuti mwina apeze chuma kapena tizinena kuti mwina amapanga zimenezi nkhani zake zinali ngati zimenezo kapena amapanga zizimba zina zake nkutheka mwina mwake zolinga zake zinali zimenezi. Fato tikaona kunjako kuli azimayi oyendayenda ochuluka kwambiri amene sachitanso kulirira zinthu zambiri iso potengera ni mmene akuonekera maganizowa a Lyson sizoti kakhovid tingane kuti kamachita kwasowa kwenikweni kuti angalephere kumvana ndi wina wake ndikukumana naye ndi cholinga choti mwina ngati anali ndi mafeelings monga amene afotokozeramo kuti no zilakolako zimenezo zitha kutha kumeneko chifukwa iyi nde ayi ndithu sizoona mpaka nano kumafika saizi yogwadirira mbuzi chifukwa saizi imene anafika adolo amenewa anaganizatu mopitirira nyama inaso nyama imatha kulingalirako bwinobwino chifukwa ethically ndi kuti adolo amenewa Lyson anapangatu exploit mbuzi imeneyi tikatengerano ethically anayipanga exploit mbuzi imeneyi chifukwa nkhani yokhuzana ndi zimene anachita mkulu ameneyi kapena kuti nkhani yokhuzana ndi sex pamene aloti pazikhala concept ndi monga ambiri timatsata bwino kuti nyama zilibetu cognitive capacity kuti no zipereke informed consent
kumbali yokhuza ndi sex. So pa zimene anachitazi ndikuti anapanga abuse komanso anapanga exploit ngati creature imeneno imakhala under human care. Sizokhazonso ayi, anthu amenewa ndikuti anapanga devalue human dignity chifukwa chonena kuti anthu amayembekezera kuti munthu amene akukhala ndi self control andinso regression from higher moral andinso rational standards. Nde pa zimene Alison anachita ndi zofowoka kwambiri pa munthu, si zimene akuti zinthu ngati zimenezi zichitika anthu oti umakhala ndi ma controls bwinobwino. Ngakhale tikapitatu kumbali ya chipembedzo ndikuti kwa anzathu achipembedzo cha Chikhristu zimenezo ndi zosaloledwa, komanso ndikuti kwa anzathu achipembedzo cha Chimuslim zonsezonso ndi zosaloledwa tikatengera ku zipembedzo zimenezi. Tikapita makamaka ku Bible anthu achipembedzo cha Chikhristu, Baibulo limalesa mchitidwe ngati umenewu, ndipo munthu opezeka zonena kuti akuchitatu mchitidwe wadama ndi chiweto zimenezo ndi mlandu osati masewera pamaso pa chauta, chifukwa tikapita makamaka ku Bible pa Leviticus chapter 18 verse 23 imalesa kuti munthu wachizimayi kapena kuti munthu wamkazi sakuyenera kuchita zadama ndi chiweto china chilichonse, anditi mbuzi kaya galu andi chani, zonsezo ndi zophwanya malamulo a chautawo. Kumbali ya zibambo nawonso ndikuti ndi verse yawo tikapita pa Leviticus 20 verse 15 kumapita ku 16 Baibulo limalesa kuti munthu wabambo kapena kuti munthu wamamuna sakuyenera kuchita mchitidwe ngati umene achita amene Alison kukawizira zonati akupanga zadama ndi mbuzi. Akutito munthu opezeka akuchita mchitidwe ngati umenewo amayenera ndithu kuti alandire chilango, ndipo chilango chake ndi kuphedwa. Imene malemba amafotokozera makamaka tikapita ku Deuteronomy chapter 27 kupitatu ku verse 21 amakamba zonena kuti nzibambo amene angapezeke akupanga zimenezi kandi kuti nzimayi amene angapezeke akuchita mchitidwe ngati umenewo akuyenera kulandira chilango chake ndi kuphedwa. Imene tikapita ku chipembedzo cha Chisilamu kapena cha Chimuslim makamaka pa sura I muminamo 23 kuyambiratu pa 5 mpaka kafika pa 7 imafotokoza bwinobwino kuti mchitidwe wonyansa ngati umenewo ndi osavomerezeka. Muhammadi sanavomereze zimenezi kuti zikhale zikuchitika, andi munthu amene apezeke kuti akuchita mchitidwe ngati umenewo chilango chake ndi kuti anyongedwe. Ndi imene Korani imafotokoza nkhani yokhuzana ndi mchitidwe umene amene wa Alison anachita. Tikapitano kumbali ya malamulo ndeti mazakale kuti malamulo ndeti ndamene agwira kale ntchito pamene pa kuti mkulu ameneyi amuwaza kale kumpasatu zaka zitatu kuti akhale akugwira ukaidi wakalavula gaga, chimene ndithu chikhale phunziro. Chilango chimene chichi kwa anthu amene amakhala ndi maganizo opotoka ngati mkulu ameneyi Alison. Malamoti anakatha kupeza mzimayi amene amakhala akuchita mchitidwe oyendayenda ndi zina zotero pasino bize kulimbana ndi chiweto, kandi nkhani yake ndi omweyo yoti mwina kamene amafuna kuchita zamalicho zina zake siziwika bwinobwino. Komano potenga ndi mmene wayankhulira pa bola milandu kuti akuti zilakolako ndi zimene zinamupeza nthawi imene amapanga zimenezi zosakhala bwino, zosachita bwino, zochitisa manyazi makamakato kwa zibambo kuti tikupezeka tikuchita mchitidwe osakhala bwino ngati umenewo. Anyways tiyamikire makamaka kuti no bola milandu lagwira ntchito yotamanika pamenepa posasekerera tu mchitidwe wopusa ngati umenewo. Zimenezi ndi zimene zimathandizira kubweretsa sanite mu society. Kutheka tumene maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikukamba zonena kuti bola milandu kunkhota makamaka kunkhunga uko apezatu a Alison syndrome kuti ndolakwa pa mlandu woti anachita zadama ndi mbuzi, ndipo kumeneko auwazatu kwapasa zaka kuti akhale akugwiratu ukaidi mlandu umenewo kwa zaka zokwana zitatu. Ngati maganizo amene walipo tithofotokoza comment section koma timapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.